Etolla añár báiyain, onará beggúnore dorhás gorór modde, añára beggún uggúa no óile, añára zedún hátiyaror party así, beggún uggúa ówa foribó, ziín military ttu dá foribó, ziín military mazé añárar military asé, Rohingya military asé. Hámaká ítarattú dá asé, ikká saillé ówa foribó, ítarattú dá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar all Rohingya báiyain ókkol, beggún gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, añí Yunus ó gom así. Gom tákiyóre keén goittám? Fura maa bóin Arkanor zobinor mazé mair hár, ocánti, gúm nái, hañdat, búka. Lekin háileyo hái fán no lager bidecor mazé. Rohingya ókkol Allar beci hosúr bon falla añára. Añára kiyólla aijja endilla tokolifor mazé foillám. Hár duniyar mazé zedukkún koum asé, ze koum hé koumolla dec asé. Lekin añára koum ókkol aijja endilla bidor billa ói gelam boi. Óito fare Allar dhoór gunágar. Te aijja añí dui tin minit loiyóre ekká hotá hoiyúm. Hotá bout dinor hoó no zadde. No hoileyo Allattú basi no faijjúm. Zeddúr foran asé, eddúr mati za foribó. Nizor bái boindólla, nizor koumolla. Te ehón Mongdur mazé de asé ki no hoó, áte hañsé maramari soler. Héinla Busidongoré háli goijjé. Héinla fura zagaré, beca diya zagaré Mog bagiye kobza goijjé. Toi ehón Rohingya, ehón military ziín asé, hás gorí military duniyaye sifor mazé raikké, hár border ókkol NUG, PDF, héinla bout bagi ókkol asé de, híine kobza gorí félaiye, hár border ókkol de asé bondo gorí félaiye. Te ziba military sifuwara asé, sodori asé, ín beggún hótom ói zargói. Toi Arkanottú India, Bangladesh Moge bondo gorí félaiye. Héinla oinno zagottú Thailand, Thailand bondo gorí félaiye. Ziín bagi ókkol asé. Te duniyaye hár mikkáttú sibiyoré, militaryre bon gorí féler. Te military sifuware hoite beggún down ói zargói ehón. Toi ehón military ankarib Arkanor zobinot óite Bormattú dá foribó, zagói foribó. Tái no faribó. Lekin añárar hodún koum asé de militaryr mazé, ínor hál ki óibo? Entú kissú fuainda asé, ARSA r mazé giyé goi, en fúna giyé. Lekin ehón añárar hál, ziín military ziín asé, añárar koumor military, Rohingya military ziín asé, ínor hál ki óibo? Military ttu de dá foribó, Arkanottú de dá foribó, fura Bormattú de dá foribó. Te añárar ziín military asé, ín hoçé zaibo? Ínor zaga hoçé? Ze ínottú de, ínore de Mog bagiye solontar óileyo mari félaibo. Te ínottú ín zaibo goi hoçé? Ínottú ekká rasta asé. Zodi se, beggún zodi se ARSA r ikká zaf dile, bason asé, noóile basi faron muckil asé. Toi añárattú thaim ibár mazé zibá Moge plan gorér, toi Mog de hámaka dec yíanor mazé aibó de dahá zar. Mogor bagi de hámaka de agagura kobza goríbo de dahá zar. Toi ehón añárar hál, añárare keén goríbo? Añárare tarár gulam banai raikbó, kissú manúic mari félaibó. Toi kissú manúic mari félaile ehón añárattú zodi se ful hók loito mon táile, añárattú zodi se ehón last time ibár mazé fura koum zodi se ettefak noóile, fura zedukkún party asé hín beggún ettefak noóile, añárar honó háit nái. Military ttu Arkanottú zagói foribó, yó foribó. Te añárar honó háit nái. Te añárar tú ettefak aijjó añárar koumor lidar ókkol aijjó zodi se cóñço óiyoré, Zodi aijjó no mililé, hár báiyain, hátta ARSA ók, RSO ók, militarir mazé añárar koum asé de iín ók, zedúkkun asé, iín zodi aijjó ek no óile, ek óile añára zaga faiyum. Incáallah, ek óile añárálla hoçíbo tará. Ek zodi no óile añára dec hárai ói zaiyum goi. Decót asé de iín ó tokolifot táibo, baár decót asé de iín ó Bormar mazé zoón, Arkanor mazé zoón muckil asé. No loi zaibó, zindigi tó goilto no dibó. Te añáráttu koumor bútottu tabbe berai raibó Moge. Te hítararé loiyóre añáráre zulum gorá óibo. Te báiyain, arekkán hotá hoóidde, ehón Moge hondilla politics kélar só, hondilla policy kélar. Ziín Musolman beggún ekkánor mazé uijjíl gái, héntu duniyar pecarottú yó basibálla. Ar Musolman zodi uggúa, beggún zodi ekkánor mazé uñzilé, hámaka duniyattú de asé fóuj diya foribó hámaka. Baiddó ói hámaka diya foribó, mojbur ói ar hámaka fóuj diya foribó. Kiyólla, koum uggúa mari félaidde átalla, koum uggúa hótom gorí félaidde átalla. Koumoré ekkánor mazé uzai félaidde átalla. Tui tará Mog bagiye ki kélaiyé policy ehón, zar zar farar mazé tará tará zaibálla hókum goijjé, tuáñra zaigói faribá. Héçe udún tabbe niyalai diyé de ki, tui eçé honó uggúa party ailé añáráre hóbor hobi, baade de asé thiañ sára, kessú kessú, nila górot kólailé, kessú kessú thiañ loibi, taráttu thiañ ókkol loibi. Te añára tabbe egin gorér, ziín góror mazé zaitó sár, ítarattu de asé thiañ ókkol usul gorér, thiañ ókkol mager. Buijjó né mor báiyain? Toi eçé arekkán policy asé Mogor. Kiyén hoilé, zodi añára ekkánor mazé zodi se uzai félaidde óile, añára zodi bordac gorí no fari óre zodi se, añára zodi ARSAr mazé zodi se fawang goillé, ya ze honó uggúa partyr mazé zodi añára gólir goi de óile, te Mogor bol homi zaibói goi, Musolmanor bol bola beci ói zaibói de. Hétolla Musolmanoré tará ki gorér ehón? Zar zar farar mazé tete zaigói faribá héen hoódde bol báñgi félaidde. Ibá óilde Thaimanaingor de asé policy ibá, Mogor policy. Báiyain ókkol. Ek lombor hotá óiye de añáráttu iín beggúnottú basibálla bóliyore. Añáráttu eén woktór mazé dec báñgi zargói de ottór mazé añára zodi zaga ekkán no dóille, mor báiyain ókkol, añárar honó háir nái, honó háir nái. Toi militariye zendilla gorí maribó marok. Aijja de asé ki no hoó dóro, dui dinor bútore Mongdure de asé tará foila Mog bagiye hámela goijjé, hámotto de asé ki no hoó, añárar de asé ki no hoó, Rohingya militari asé de iín foijjonto, Bormar militari asé de iín miliyóre zaga híyanor hámotto Mog bagire sáçaiyé. Lekin zendilla sáçaiba sáçok, militari komzur ói zaibói, militari ratat di no faribó, tolob di no faribó maincór. Militari hána di no faribó. Toi militariye lastottú mojbur ói zaibói, komzur ói zaibói. Zi uorot takkar asé, ítarattú decóttu dáwa foribó, zi nisot takkar asé, hínottú solon dharuwa foribó. Mor báiyain. Toi, mani, asfis, motamuti, ziín añárar militari, ziín de asé, Bormar militari asé, ibá komzur ói decóttu noli zagói foribó. Toi Mog bagiye zodi se añí oinno mikkár hotá no hoóir, oinno elakar ókkol hotá no hoóir, añárar elakar hotá hoóir, añárar de asé ziyán state asé, añárar de asé ki ziyán de Arkan asé, yíanor hotá hoóir. Añáráttu zaga híyan Mog bagir átor mazé zaibói goi. Allaye no gorók. Zodi Mog bagir átor mazé zodi se no za fán gorá foredde óile, fura koumottú uggúa ówa foribó. Fura koumottú hámaka uggúa ówa foribó, lazim. Toi báiyain, mor hotá óiye de, tuáñra zeilla goríba goró, militariye Mog marok, Mog bagi marok, ya Rohingya marok, zeilla goríba goró, militarittú zagói foribó, zagói foribó, hámaka zaibói goi. Fisóttu zaiyóre Mog bagir átor mazé zaga híyan zailé goi, añárálla bicí luksan óibo. Añára zindigi bór de asé ki no hoó, Mogor tola tái za foribó, añáráttu Mogor fiça hái hái táka foribó. Buijjó né? Toi kessú manúic de asé juwan ókkol loi zai mari félaibo. Hétolla mor báiyain, onorá beggúnoré dorhás goróm de, añára beggún uggúa no óile, añára zedún hátiyaror party así, beggún uggúa ówa foribó, Ziín military ttú dá foribó, ziín military mazé añárar military asé, Rohingya military asé. Hámaká ítarattú dá asé, ikká saillé foribó, ítarattú dá yá foribó. Ar añárar Rohingya ziín military asó, onoráre hoóidde, onorá húciyar, onorá military ttú komzuri zaibói, onoráttu hámaká ARSA r uzu zaf diya foribó. Mor báiyain ókkol yián saiyó, ARSA r uzu hámaká zaf diya foribó. Te añáráttu eén woktor mazé zodi cíye uggúa óile, incáallah, añárálloi honikka tíai no faribó. Mor báiyain, ARSU re yó galali no goró, ARSA re yó galali no goró, honó uggúa party re galali no goró. Fot dóri faro, hañdi faro, zeén gorí faro, eén gorí, beggúnore uggúa gorí faro no só. Buijjó né? Onorá zodi cíye, eén woktor mazé zodi cíye kessú ARSA re galali goríbo. Kessú media asé de asé ARSA r kélaf hoór, kessú media asé de ARSU r kélaf hoór, no, ehón thaim íba nái. Ehón mor báiyain thaim íba nái, añáráttu beggúnottú miliyóre, uggúa óile añáráttu Rohingya military foijjonto dui sair fañs házar asé. Beggún zette uggúa ói zaiyum boi, incáallah, añárálloi honikka no faribó, añárálloi honikka tíai no faribó. Hár lidar ókkol, hár zon zon. E hotá iínoré onorá aññí zettóran hoi faijjí, añáttu zettóran mocuwara di faijjí, añár koumolla, fura koumolla, onorá iínoré dase hár zonor hañsé foóñso hotá iín. Hár zone dase ki nohó iín amol goríba buli acá gorír. Mor báiyain, aijjó thaim las ói giyé goi, onorá fathafati no goijjó, galali no goijjó, ek party re ek party galali no goijjó. Meherbani gorí óre. Onorár hañsé yián dorhas. Yián hár zonor hañsé hañsé hotá iínoré follow goró, foóñso, hár báiyainde yiánor mazé mocuwara goríba buli aññí acá gorír. Honó ekkán gollot óile onorá maf gorí diyó, zodi cíye sóiyi óile onorá yiánor mazé mocuwara goríba buli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.